amigos, quiero mostrarles un dato bien curioso. Muchas veces nosotros decimos que en las noches no roncamos, que es mentira, que uno no ronca, pero les quiero mostrar la realidad, que uno cuando está dormido sí ronca de verdad, aunque uno no siente, pero otra gente sí lo siente, ya lo verán. Se dieron cuenta, ¿verdad? Todos roncamos, unos fuertes, otros suaves, pero roncamos, así que no diga que no ronca, porque todos roncamos.